Incwadi yeziKronike yesibini, isahluko sesixhenxe, iyafundeka. Ke kaloku akugqiba uSolomoni ukuthandaza, umlilo wehla ezulwini, walidla idini elinyukayo nemibingelelo. Ubuqaqawuli bukaYehova bayizalisa indlu. Ababingeleli ababanakungena endlini kaYehova, ngokuba ubuqaqawuli bukaYehova bayizalisa indlu kaYehova. Bonke oonyana bakaSirayeli bakubona ukuhla komlilo nobuqaqawuli bukaYehova buphezu kwendlu. Baguqa, babhekisa ubuso babo emhlabeni phezu kombekelelo wamanzi. Baqubula babulela kuYehova, besithi, "Ulungile, inceba yakhe ingunaphakade." Ukumkani nabantu bonke babingelela imibingelelo phambi koYehova. Wabingelela ukumkani uSolomoni imibingelelo wenkomo ezima-22,000 nempahla emfutshane engama-120,000. Bayisungula indlu kaThixo ukumkani nabantu bonke, ababingeleli bema ezigxineni zabo, nabaLevi beneempahla zokuvuma zikaYehova, awazenzayo uDavide ukumkani ukuba kubulelwe kuYehova, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe ekudumiseni kukaDavide ngezandla zabo. Ababingeleli bavuthela amaxilongo phambi kwabo, emi onke amaSirayeli. USolomoni wawungcolisa umphakathi wentendelezo ebiphambi kwendlu kaYehova, ngokuba ebenze khona amadini anyukayo namanqatha emibingelelo yoxolo, ngokuba isibingelelo sobhedu awasenzayo uSolomoni besingenakho ukulilingana lonke idini elinyukayo, nomnikelo wokudla namanqatha. USolomoni wenza ke umthendeleko ngelo xesha iintsuku zasixhenxe enamaSirayeli onke, ibandla elikhulu kunene, elithabathela ekungeneni kweHamathi lesa emlanjeni waseYiphutha. Benza ngomhla wesi-8 ingqungquthela, ngokuba ukusungulwa kwesibingelelo bakwenza iintsuku zasixhenxe, nomthendeleko iintsuku zasixhenxe. Ngomhla wama-23 wenyanga yesixhenxe, wabandulula abantu baya ezintenteni zabo bevuya bechwayitile, ngenxa yokulunga awakwenzayo uYehova kuDavide nakuSolomoni nakumaSirayeli abantu bakhe. Wayigqiba ke uSolomoni indlu kaYehova nendlu yokumkani nento yonke ekwathi qatha entliziyweni kaSolomoni ukuba ayenze endlwini kaYehova nasendlini yakhe, wayiphumelelisa. Wabonakala uYehova kuSolomoni ebusuku, wathi kuye, "Ndikuvile ukuthandaza kwakho. Ndizinyulele le ndawo ukuba ibe yindlu yokubingelela. Ukuba ndithe ndalivala izulu, akwabakho mvula. Ukuba ndithe ndaziwisela umthetho iinkumbi ukuba zilidle ilizwe, nokuba ndithe ndathumela ebantwini bam inyhikitha yokufa, bathoba ke abantu bam ababizwa ngegama lam, bathandaza, bafuna ubuso bam, babuya ezindleleni zabo ezimbi. Ndiyakuva ke mna emazulwini, ndibaxolele izono zabo, ndiliphilise ilizwe labo. Kaloku ovuleka amehlo am, iindlebe zam ziwubazele umthandazo wale ndawo, kuba ngoku ndiyinyule, ndiyingcwalise le ndlu ukuba libe kuyo igama lam kude kuse ephakadeni, abe khona amehlo am nentliziyo yam imihla yonke. Wena ke, ukuba uthe wahamba phambi kwam njengoko wahamba ngako uDavide uyihlo, ukuba ukwenze konke endikumiseleyo, uyigcine imimiselo yam namaseko am, ndoyimisa itroni yobukumkani bakho njengoko ndamenzela umnqophiso ngako uDavide uyihlo, ndisithi, akuyi kunqunyukelwa ndoda yokulawula kwaSirayeli."